Luta hamutuk husu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu tau matan fó tulun másimu ba organizasaun defisiénsia sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Diretór organizasaun non-governamentál Luta Hamutuk, José Alves, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Farol, Dili, kinta-feira, loron 25 fulan Janeiru tinan 2024. Tuir nia, iha organizasaun lubuk mak tau matan ba asuntu defisiénsia, maibé presiza nafatin apoiu sira, hodi sira bele organiza maluk defisiénsia sira ho di'ak. Sira ne'e iha organizasaun lubuk ida ne'ebé mak iha hodi tau matan. Ne'ebé presiza nafatin fó apoiu ba instituisaun sira-ne'e para oinsá bele organiza ita-nia maluk defisiénsia sira-ne'e ho di'ak. Atu nune'e sira labele sai hanesan, saida? Sai hanesan bainaka iha rai ida-ne'e. Ita adota lei barbarak, maibé kuandu na realidade ita la tau matan ba sira, ha'u hanoin ida-ne'e mós ita lakon morál. Ita lakon morál, no lakon responsabilidade. Ne'ebé husu nafatin ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál, no mós ajénsia internasionál sira, atu fó apoiu másimu ba iha organizasaun defisiénsia sira ne'ebé mak eziste iha ne'e para oinsá atu bele akumula, atu bele orienta, atu bele fasilita maluk defisiénsia sira ne'ebé mak namkari iha ita-nia rai. I mais piór liután, maka ita-nia maluk defisiénsia sira ne'ebé mak iha munisípiu, iha postu, barak maka seidauk hetan atensaun husi organizasaun no mós husi apoiu másimu ne'e, apoiu finanseiru no mós apoiu kapasitasaun. Se bainhira, tanba ema balu ne'e iha defisiénsia iha fíziku, maibé sira-nia abilidade iha buat seluk ne'e iha. Agora, oinsá dezenvolve ida-ne'e bele sai hanesan bele sustenta ninia vida. Ida-ne'e mak importante liu. Nune'e husu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun no ajénsia internasionál sira atu fó apoiu másimu ba organizasaun defisiénsia sira ne'ebé mak iha, oinsá mak bele akumula no orientadu, fasilita maluk defisiénsia sira ne'ebé namkari iha Timor laran tomak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.